32, 10 ha pa 2022 hk'awꞈ, shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ 30 miˬ niꞈ hk'e htaˇ, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Gujarat Colonial Era Morbi tehꞈ k'oˆ ve jo teˇ maˬ paˆ ce ve htaꞈ pa taw, chaw 141 g'aˇ taˍ leh 177 g'aˇ hk'e suh ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ jo oˇ ve awˬ hk'oˆ lo pawehˇ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui pawehˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo shaw hpoˆ leh, yawˇ hui te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw aˬ laˬ hk'e 350 g'aˇ taˍ leh 500 g'aˇ hk'e huˉ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, jo lehˬ hkanˍ maˇ g'a leh paˆ ce ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai taˍ ve hpfuhˆ maˇ mawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Jo chi ve htaꞈ 1922 hk'awꞈ htaˇ te taˍ ve yoˬ. Zuhˬ ve lehˬ 230 meˆ leh, k'ehˬ ve lehˬ 1 meˆ kuiˬ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ hpfuhˆ leh maˇ mawˬ sheˍ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve YouTube leh Facebook page chi ve awˬ hk'aw lo keu k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le subscribe กดติดตาม follow leh กดไลค์ กดแชร์ te k'ai laˇ sheˍ meh.